E whawheloa'i atu Samoa e lau sira mai mua mai. O le soonga fo neo tato pukalame TV Samoa e sani kunei ma tolu fo mana fionga ia amua e peona masani ai ia i tato pukalame taitas. Ma lo lava soi fo moa ma lo le langi mama manatu le fo ua ai manuia faiva le nei aso i fe au manga luenga ta oto fo de fa moe moe o tato tangata. Ia wa faiva lo filima ma lava singa na fenai fenga iai ia ile nei fo iaso o lea ua tale ono i Amerika nei ia te manatu o loo o auli nisi o vaenga o batunu i fafapi o nei Australia ma New Zealand ia o le aso lua le nei ia o le aso lulu nei ia tunu ia ali au mua ia ma lo ar soifua ma lo le langi mama ia mai ia nei ia soifia mga luang wa ngaso solo le ia me umali tui lewa peone taua lewa solua ia tatu seni nei ne voi vai tau le sama pole kaunga vela lo wa kuwa au nga ngai kamaiki kuwa for kelo kalonga ia le lava fanga solo ia kalonga ala ma kuwa ma ko sa ngi fo ia isi likile in fai ngor ngai masinga ole am kanga fo yo kuso ia lo le me umale le lo fomala nga le ko ngi vai kau o lo le nga solo le me uma ule ai se ko kala fa mai ri tu ngi me sengi e ka ko i San Diego ma California wa o ke mau i fa mai le nga ko ole ve bella pe nga ki kuri se ai le fa mai si amale ole ko viki ya kalsia ia o ngi ko o mai ya le o mo maria ku ya o ngi ko o mai pa ko lak mai foi le ka nga malu ma ngisi ka u funga le ka u e la makielo ga ku fua mai so le oi la lo ngai ngaka ka u Samoa seni ku nei ole o e fa so ele ko viki o la se sira mai foi le Samoa mai atu i fa e mo lo alu la ko viki ka le ar kello le maliu ngi Amerika ia fa faingo fies tala kele murioki yo luga ka makua maka kalaiki ka Samoa ia ke kalongo ai tatu tangata kele maliu ia wa le asama aso uma i Samoa i maliu mai ale o San Francisco o i San Diego kele maliu o na yo tatu tangata ai tatu talopea piano ma sauno amo o leo mo le se fa mai wa solo a kwa me uma ole ia peta kere ka kamaliu i kongo Amerika ia ai aka wa koviki fa mai ar koviki so ia ka kalomo tatu tangata ia ma war sanga le muma lo fale tua e pui o tatu tangata langa tele le version nei vai tau le telo le maliu ma wala vanua tatu te fa so ai male fionga ya Vui mai Australia ia au lo talima lo fo ia wale kapeneta sio tatu watunu le fionga le Fofoga Fetalai ia male au malanga fo ia lo talima lo ai Australia mai se fo ile la fionga ya Vui male tapenanga fe ngai male so le o lo fai ele feiloa'i ia la fionga ya Vui male au malanga ia mai se fo le malu na yo tatu tangata i Australia abela mo bonga talo tau a foi mai ona tatu fa solea ia male fionga ya Vui Masinamua Talofa Samoa ai mai se lava o tono sene ko nei a fai tau sa inisi para Samoa e mau ai se tau maftanga Samoa ia po ni
me tau sami wa lava le famaliaina o lo finangalo masio ainga ia fio mai loa i le Sam's Liquor Store ia po Sam's Market i National City. O le address o le tolu o Tasiono East 16th Street i National City. Ia e maua ai se aina me tau sami talo fai o ulu. Ia me ai tu apa pe e pi supo wa hu apa e lengi pirikaki apa kaupelu. Ia o Vui Masinamua o muri pipi ma moe so sisi pua a fio mai a fio ane ia wa lava famaliaina o lo finangalo i le tau mafutanga Samoa. Ia wala mai le numero na wa i lunga o tātou screen ia e maua foi ia wala to nai mo le asa a fio mai loa ia tau iei le ngol TV Samoa se ne kunei la matei e maua i lau discount. O le nganga vivi ia e le ali, manatu le foi ua whalen matenga o whea umanga luenga le nei aso. Ai whiwhia lava e wha feiloa'i atu ma whaatalo whatu i lau a whionga vui, i le nei foi vaenga o le tātou pokalame. Whaafitai ua maua le nei avanoa tātou te whaasoa ai, ia o talitono o whea ngai foi i lau a whionga ma tele foi o fuafuanga o no nai whea ngai ma le Fofoga Fetalai ia ma le marufo o lau malanga. Ia e vi ia le atua ngwhanu whaavanoa ina lau taimi mai maua. Ma la whionga ia o mua nei vaenga o laso. Ma lo soifua maua, ma lo fo i soifua fulau, ma lo le pale, ma lo fo i le tauata i le nei aso i lau whionga. Ia, vai fo i nei avano ke feiloa'i patalo patu ai i lau sunga tui le epa. Ia, e fo i ia le whionga ia au mua, o no o ua se i ua i nei aso ma le tātou mafutanga. Patampat po ito yung maulungan natin ito. Ya, ito ay kontusaba, kaya po iya, yung kontusalay. Ya, ito yung manua. Ya, pagka po naman talo patway, papungangalong kili. Ya, altato mo, ito mo. Ya, okay lang po, papungamayay, may sipo ito tato mo yung kili Samoa. Ya, ito rato tapo, ingay pa yung cute, yung tato tapanaw, so si bayang alam. Kasi naman na yung tatong tamap, sinama at tuwale pamaroin na kapo hinga, malapay nga talo, wale au sabi. So ito yung nagtanalilay, ilato ko abi yay, pamua, ale tulong yung ole tua, malamang au malang nga buweka. At talo pa tuway na nga paalalo, so ito naman so Samoa, pag teori hindi ay papakumay tatong piroiga. Ilalo ko malanga ilay, talo pa naman. Ya, whaataro whaatu po ilau whionga vui, manatu leo o whaafonga lo tātou atunu. O lea ua e whaapai ma whaafeiloa'i. Ia batu lea nganga whaafitai. Ia, vui o talitono lo paisi pisi o lau a whionga. O lo whengai fu i lau a whionga ma le Fofoga Fetalai. O le pāle mene. Ia, i le nei fu i baenga o le tātou pokalame. Ia, si whaia sau noanga vui. Ia, i le po o taunu le whainga malanga, pena taunu ma le manuia. Ia, o hafo inisi tala, ia, wari whaafonga atu o lo tātou atunu. Ia, mese fu o fuafuanga o whengai ma le Fofoga Fetalai. Ia marfai ngā malanga, molo ngā whao lalo vui. Ngā long whakte ia tu le epa ma au mua. Ia i le se tala talai na fo i o le tau mai ngā malanga na tua i tofu mai i le o i anafi. Te atonu ia e toa mātou feiloa'i i le malai valele i le aswa nafi. Ia ma ke fo i ona pa feiloa'i ai, whataro fai ai, ia ma whaau na fo i whai ngā malanga. O nā mātou malanga mai i lona lea, mapu mai i le hotel mo na te penaina o le la fioma la lai mo le aso tonu leo na maputai malutatu o minui New South Wales senei ia o le poan po ia sa soai male abeina o le fionga i po trai mara palipuata si ia refo i fatina mai o le tatu o tino Ma lolo. o na e sa tu ia le amo si paisi ta ma longa ia ona ele le fia ya tau ile ia pa mo ia pa de mato feiloa'i ai ma le sungai le paperai au le poio topo tua le pono Samoa i New South Wales nei sungai paperai ngai a Reven le marfanga ia po Reven ia po le marfanga le kalisia a kasa ia ona vai na mato
matu kina i mon mo ma taru taru mo i ia ulang nori malanga ma whainga malanga e me se pono ni whaingoa i atu tātu o tino o ia e le ngata o State of Victoria ai pa pia fo ia State o Queensland ia lea ua liu mai ai ona e kei nisi o vaenga ia e ao ona i loa iai ia nisi fo i o le mamagu malo a Australia nei ia me se o New South Wales o ia ina fa moe moe ia e malanga mo a Canberra i o pala lea ona o iai ia nisi o mamango le timo o ba peona a feiloa'i i le fioga i Fofoga Fetalai ia ona e tuatua fo'i latu le fiafiana nei ia e mesi fo'i nisi o le ʻaufaigaluega o loo feiloa'i atu iai ona toe ia lea la katoa ua pese mai te matou atanoaga ma e la ua fa'amanoa ai ia e taoto ia Canberra ia o le aso ataeao ia o e fa'atino ai Canberra ia fio fo'i i le mautafono le ia tunu o Australia ia i Canberra ia ae fua lava i le tulaga e peigona iai ona le maitau atu i le itinerary ma le fa'apokalabaina o le latou o lana faiga malaga ia e tele nisi o vaega ese o le malo i nei Australia ia o lo'o i New South Wales nei ia o lea o lo'o iai ia feiloa'i fo'i ma le fioga i le Fofoga Fetalai o mota ia o le tulaga la i le afiafiana nei o lava pea ona feiloa'i ai loa ma le atunu'u ia e pei ona fa'atatia e mua lava i se sauligalonu i te penaina le ʻaufaigaluega a le tua ia ona so'o lea ma le ava o le silafaiga e pei ona masani ai lo tatou tunu'u e maise ia o malaga maulu'uga mapea pei fo'i silafia e le tunu'u ia o le isi lea motu o le maota ae maise o le pulega malo o tatou ia o le Fofoga Fetalai pulea ia le motufono o Samoa ia ua maitau atu fo'i se taranoaga ma le tekifono o le fono o Samoa me se fo'i o le fa'atamā ia o lea ua tapena i le so ia le hō ma tulaga uma ia ua feilo'iga i le afiafiana nei ia ma fa'agasolo ai ua e fo'i ta'ua tele o aiga tauaiga o lo'o ua logo atu le fono e fia paia latu fa'alologa i faigamalaga i fiafiana nei ia pea maega ia le ava o le silafaiga ia se taunutaga fo'i fa'agasolo ina lea ia o le fa'amoemoe ia o le tulaga lana e pei ona iai le fa'amoemoe o le faigamalaga ia toe lea o le aso ataeao nisi o pe ona ta'ua nisi o puafuaga o le avatatia le aso ataeao ia e fa'apealoa ona toe pa'a mo tatou tino'u i le aso fereini ia mo Samoa ia e mato'a lea o le faigamalaga pea ma le falimaso i Aotearoa i tusila nisi fo'i o fuafuaga ia ona feto'ataliu ai lea mo tatou tino'u i Samoa talutalatu lei le gaga fa'aloalo lava matu fa'afoga mai o le tatou fa'amaoa Pamalo fa'afetai vui ia e manaia lava le fa'alogologo atu ma le fa'afoga fo'i so tatou atunuu ae maise matou i nei i Amerika nei ona o le tapenaga fo'i e fegai ma siotou fo'i atunuu i mea o lotou afio ma papa'ao ai ia e maise le talina o le Fofoga Fetalai ia ma le ʻaumalaga manaia ma mautū vui o le fesili a fa'amolemole a mae ala New Zealand ua managasa'o lo Samoa na o Australia ma New Zealand lea tu'i ai le fa'amoemoe lea le Fofoga Fetalai ma le ʻaumalaga o lea lava e pei ona saunoina e peia se i o toe whaamanino atu i se teiti o mōpua se tatou talanoaga e pei lava e iai e toe kua po i le Fofoga Fetalai ia lo tatou atunu ia aukuso ona o nisi fo'i o fonotaga o lona uiga ia o le tulaga lena e pei ona iai ia la o kitau vava'ai atu lei o se e pei o loutou i tulagi pei fo'i o liga ma o loutou i tulagi lea lea o le agatu iai fa'amoemoe lea ae uki toe fa'amanino fa'amautū la lea vaega ia pea le aga vaega ia na afia fo'i le ma talanoaga ma le fioga le Fofoga Fetalai e tulaga e pei ona iai ia e lona toe ua i le tunuu ia mo se fonotaga ma pena ae se'i fa'amanino nei se lau fa'alogo ia ona fa'amanino atu ai lea i lau fa'afoga mai le gaga fa'aloalo ia talofa vui ia o le
O le au matongu o le whainga mlanga le whionga le whonga le whono. O lona ia se tawhaonga wa walai o na uia ia au se talia po iei se mawhaanga tonu walai o na o atu le whionga le ia le pali telei. Ia au se talia le meolo e whaafioi. Ma le ngang whaloi. Ele ai ele whaino mai tawhaonga. Ele o ni tawhaonga o le kongtanga ale tulangi. Whai tulangi na Fofoga Fetalai o pari mene o ele atunu o le na rolangi. Ia ai ile tulangi le nei. Ia tila o na ki o mai ai e o na au malanga o le fionga Fofoga Fetalai para tua o le tofa ia puiono para na tausi ia batu le fionga le fekule para tua. Ia fa pe fo ia le fai pusi o le pari mene. Pa pe fo ia le office city ia o le tanga wenga ia o le fono e pera no tu fa fonga mai ele se ta fa o kala o le fai ka malanga la la fonga ka e si ia to mai ai ia ta to na ia e te minei ona o lai ko tu ia ia le to fa ia io no le fonga fo i fai pule malona fa tua ia o le wale fa ia on pa mai a le la mai io mai fo de lai ia pa pe fo i on fa tua e fai lo tusi o le fono ia pa pe fo i le office o fono i le ngang fa la Whaftai vui. O lea ue sau noa e ia talo sia ia. Talo sia ia maua se avanoa o le fionga i le. Le whonga o le whono ia ma le amalang fo e ui ai Amerika. Se whai fo isa mātou tau tua e si o tātou fo ia tunu. Ia maise o le pale mene, maise o le kapeneta ma le. Maise lava le Fofoga Fetalai whengai ma le whono. Ia talo sia ia tau nuu le wha moe moe. Si o mātou tali mālo fo i mātou. Ia ua fia mo se mato va no tali malo ai ia wasi o tato tunu o le fesili vui mananga fa lo a fele te fai malanga ai Samoa ia o le fa mo tu mai ele fio ngai le ia esta de su no ide in kule o le company vale le ia o le sa tolo mai de so iva ai de su mato na vita ia o le via na o ta o o lo stand by de su mato e le bueno o mai o le fai la bona mau se a no ele su mato e a le tu ile a su ton o le masina o curso esto la masina o curso tu vai o le tu i Samoa e o te ya tu le ngang fa lo tu le pa ma sa ko ka ta o me foi le fio ka ya o ia whaftai wha malo lava tal tonu e whaisi o pisi o lo ta pena po mo le afia na nei a war feiloa'i esa mai ai le mata o pulea vui oa mai tawina fo ile lau pokalame fo il pole sa mata fo ima pe wa tau tele lau sau le ese mewa ile fia ile ia ile le tio fo ima nai tu Australia ia pe ia langona fo ile ale ia e mo ilava sau nonga lau fionga fo ia i mea fo io so fina ngaro le mtau vui mranga fala batu fa ko mai o tatu tu e aso la pa fa ko anga tatu te apa i se pa tauta de tatu wa e mo te le o ko moni la ba tu da pa pa e o tatu ma tu fa ina pa se ka lua fa ina pa se ka lua e pe ya no pa ya sa e pa ya la tu wa ki o pa ai sen pa ya le tu ya ja wala tu por kalama kalau la tu fa le mai tawa me umala ta ona o mana tu la le wala pa pa tu ia dan olai kita inai pa pele tu ko ye sa wa malu ko ngau tele fia tani ise takata ya apa ini oni dia lai te tau wala ya oso mai ai papuila e pasai le mali le ngau ile au fa le anga le ono pa perona le o lai le tei e te tau lao na fa Fofoga Samoa ai se yu ta molo lai ta sako ai io ina ia mauti noa ese le meta o le tala noa i se matau ina ia fa manino ma fa mala malama ese le meta o le fa le anga o se takata moilo ai ona o le taria tua i salatu tala ya le tu
taulanga i le tio ma tulaga mo i o na iai ona o le suafa o lo'u aiga pea no tā'ua i lau polokalama o le a le o'o iai sau fa'amatalaga Moi lava. le o'o iai sau fa'amatalaga o te manumanu i lo'u aiga Ia lava. ana wa'u se suli tau fa'aofi e se manua o te atu le atoa ia leaga o teita nei o le suli a e fa'avae I. suli tautoto o le e pea ona iai ae utua fo'i lo suli i le a fo'i le whānau Moi lava. ia ona umanatu la lea o te leo o i vaenga ia paua o vaenga le whaaleanga mai ai Ia. e o mui la i whaaleanga tu le mai le fau whaaleanga tu le mo whaiso ai e la matu ke nopo masi o no yoi ma mai tau mai ia na upa ia o umanatu e loa o te tau la o na palasi no lava ya pada sabala itu mo fao se ko sasa ia poko wa ya por que se feliz mi kai le fao la le na o moto e to e tau mo fai se i fao na ala o kwai to na ya ya to fao ya le winga le na ele o se ita ai o vai ka wow o na o to kala ia anga ina ni manatu le tunu whaponga. Ai e moni o whapao. Le anga o lai whaponga mai ia. Nāna whaponga iai masila iai i te i o tangata. O tangata sama peo i tau tua iai ia i tau whainga nei aiga. I lo lato te, le kumonia. E pio na uwhai atu. Te le tue nofo te ita ma vivi isa tau o nanga ma se tau tua. Moi lava. Ai no mo ai Samoa. Ele ai ma se pare mali o bongo au se karia. Eu ai eu Samoa. E usa da o tapa. Ma le o nanga Samoa. Moi lava. Le o Samoa uso ele tau ia ta. Mala pau ta va ia ile. Tina po i lo va pe pau ia le o nanga fa pe fo ina tapa. Ma te ni ia o va pe na tau tua. Ia le aua ni tau o pe tau ia le dei o fatino le una. Moi lava. O le mau tau ake. Ia pe o le nganga lea. E li ala le whapatiko. Ia awai. Le anga i etua patatua o mea mapea. Moi lava. O ue lo whapo ia u. I whanau. Si a whanau e lo whai. I lo uai ka. Moi lava. Le anga e tusi mai ala tau. O la e sao nei mea. O la e sao nei mea. O tasi ala tau. Lapa lau tau wopsta. Lapa lau tau wopsta. E pe ole tau whapatalai na leo lea vaenga. Le aso tuai maru i kuenga i whaponga Samoa. Yoe inei mai tau mai ai ua uwhai mea ita. Oku uwhai mea sua. Ai le ai. Ina i omanino malama lau tu kopa lau tu whau tau tanga. O pia nai ta o tuai langa tonu o mata o kwa pene i olo tu i ai pia. Ia me se ole amatu e ama nei o si o si o tu malo. Ai a sua fai pa pelo i ai o matu tu malo. Moi lava. Nga a o ai da tala noa i le mui. E mani noa. Pa uru nga ole ai ka sa tua lai sa la fai. Ia ele o se mui la a. Ai o le mui alo ai la. Ai mui. Ia le nofo ato ai. Nofo ato o i le matua Fetalai. Te nane sa le pia. E pui la tau ni. Ia ile nganga whāra. Pati whāponga Samoa kalau mo sa se ua. Whaftai lava vui o te manatua ua whangata ila tātou pokalame. O lea taltono na e whiangai o e male. Au whionga male tāpinanga fo e wana nei. Mo le tule nganga whaftai. Ia pese mea te whisau na mulmuri ai na whaamatulo tātou pokalame vui male nganga whaalalo. Alo whaftai ia. E manatu ile e se mai ka te le paulama lea. Ia o le anganga lopa ia e sanga mokori whamalonga whaftai. Ia inu tātou tunu o te tonu lau fo iu ia ina ele i pa i atu se whai ngā malanga ale pātuku e le kua sa mo utasi ai ala whai ngā malo i loto lano laki i loto walala whaka. Ia e te tonu a o tō sila mai fo i le whatino ina e tama whanau. Nila. Tuku mai e ai le ngate idea o le uwhai ngāna le profi e le tua. Le nganga le nā
o ke le vai ko tu mo ko ai fa nga malo ko na ya a le o ta tu vai ile tu fi tau fao ia e lo ta tu ko tei o fa nga malanga o le malanga mua le tu no Australia o malanga tu ka ko lai o mo o le te malo tu lo ba ko swa pa pali ya e ta tu te pa te tu ina u ai tei yo e usua i le fono usua Samoa. Ia Ya, le wa yo mai i fono tanga foi, ala na u malanga. Mori fa malo fa petai ya Victoria, mai ta wa tu foi lo lato. Nganga ulu nau nau na yo mau se ma ta. Ma le yo na ko te lai pa tenga malanga. Mai ta wa tu ya Queensland, o le bela mai ta. Ya. Si va tau fai, ya ki sa welesi. Ya me se asa la do fui fácil ya ya le yo mai le yo kai como que la yo le pauta ya le anga ona esta wa ile au pa mo le palo la presión fue pa te foi sui o fondo sui tofia ya molo no fritua e nga te idea o le vai ai tapa ai ya ile nga te idea o le yo nga mai te pa le o le nga malo pa te foi ia na capineta male pure nga malo nga te idea io sta poi vai de sili ma vai nga fa sino ia para tatu tu ato ia nga tatu nei sa la pu ia i de sa tu foi le o ka la tita Ia o dai si da mai mo mai nga te tatu tu ai fa che poi ile suma ya ni e pasai le ia e ese ala me fa i ka Ela le pole tu no e volta ta ale Samoa e uma. Ela vai Samoa ta wa ma visila nga kumanga angu. Ya nga le nai mo le toi de nga ngor fa tai e wi do foila ina. Ele ye se ma bau tu se tei ni to ai tau wai ya ta ta to fai nga malo e wi ona o le tu te fai malo. Ya tila ma tu wa. Ya ai le o fai ao na. Pa e nai no tu sila ma lo ta poi. Tai. Yo e lenga o le potu sa ma le potu saleia ai te nane o tu mua e o le uso aiga tino toto iri Oila e pe ia o na manino e kaua e pa un ka ko so ka aya e fa pe lo a e uia o no fenga malo a America Samoa ai fa pe lo a lo sina ia i rotato o tu ia Samoa tu tas Ia yo lenga lea o le tu le fa malo ma fa titeni i la u nanga ma te ku al te bisi Samoa ya i sier o lo pe fo yo na la u te sia o tu i si o vai o America ma le lo la ya la tu tu so se tu se ta fa na o Samoa o le nganga le na o le tu fa malo ma fa dai ta tu te no ai vai ngai ni ai pa si ai ani vai ngai pape ai lo tu sila ia tatu mai nga malo pada la tu te ina ia e sili ai ave e fa tua ai awala ma fa ya Ia ala ko mai tu ai tu te toi ya ia da nga de de tu tu tatu tu ia sa ba ma tua ya pa pe po ia ya o nga lo tu ia de tua no tu fai ba no fini pa wa le tua ma no fina ya lo su tu le pa ma de fio nga ya au mua ya ia tu ma de lea Tai Ora por aí está não Ai e não vale para lá e a sai e é por ele então tá e sabe se vai foi mais já tem como ele ora mais malo vai se vai como vai aí e não e até foi isso tá foi sem comprar mais de boa não foi volta passou e ia por ele tem Ua Whaftai atu vui Nga te lewa pa ulte noa o sa usi fōri sa unoanga I lawa fionga Ia e maisele ne ia sumara tātou pokalame O lewa e whaftai ma Whawhirai fōri tātou atunu Ia e mamura fōri lenga whaftai O na o lo whai atunu li lei Ia o lo whai Samoa li lei E o le misi lava se tautua e whengai ma se tātou atunu Ia e maise fōri mori mai o meo tutupu I Samoa Ia e maise o tātou kapeneta ma le palemene E matu lenga whaftai telon mātou talo vui Ia o tā pena foi mo lewa yaso I fufuanga e maise o pōana nei Ia anga le leile tua Tu maule anga le leo le tua
I la wafionga ia mo se fo tapinanga fenga iai ia I umana manuia mo le tolo faanga si o tatou Fofoga Fetalai ia ma le amalanga foi I mātou nei se nei ko nei ma le pokalame o le TV Samoa le fionga ia a mua ia mase foi le tofa ia na mula ulu mo le ato mātou lo faanga e tatou feiloa'i le vai aso fau vui ia pe a maua se avanoa pe a tala whengai foi ia ma lau pokalame ia o le whaaftaile ni aso ia tatou feiloa'i ia whaasoifu ia lau a fionga tatou whaapeanu whai whaasoifu ia. Whaaftai. Lena ua tau whaafonga mai le whaasoa foi ma le fionga ia vui ina nei foi vaenga o le tatou pokalame ma na ia foi le whaalongolongo le tāpenanga ma natu o lea e o lea le whenga ia staria ma le talinga o malo talinga o le fionga e le Fofoga Fetalai ma le amalanga tala vui lang whem o nei le fiafi tāpenanga e whenga I ma lea foi wha moe Ole kulanga o whenga mlanga. Wa lewa. Ole o whanga solo mai a whenga mlanga ia pa vai malo ia kako mai. A me sea o kapingeka whaipule I o whaipule le. Le uia mai Australia ia New Zealand mua pe wha mua mai ia ia New Zealand wa la kala le vama. Samoa ia umalong New Zealand ia. O wala role pe o Australia la wo ia le. Ia wa le bao. O kilangi ma Australia li tuinga le luai kula. Singa le luai kula. E mamare la kungero sia. Ia. Luai kula sa mai kilangi singi. Ia sa mai por sa mai si Australia. Ia ka ko sa mom sa le pe fa di mai kula. O melanga e fai ngofia lai. Fai pulengi. O mai ni sia. Ia ngako le Australia lo inga le kalimalanga ia. Ia New South Wales I Samoa Kongo New South Wales e whainga malanga le ale. Ala whianga fo le Fofoga Fetalai ia. Nisi fo I malanga au malanga pe o ka ua e vui. Lai o ngā ngei lea e whakingoi lako whelo inga po lako ava ceremony. Wale lako lea ma lako I kai ole. Whianga fo le Fofoga Fetalai ma malanga au malanga mai Samoa. O ka whaasoa foi le whenga malanga lea. Ka pinganga foi la whiunga ia vui ma le lako foi vaenga I o I Australia a wale malu la tunu a wale o lea foi o lo I foi le whiunga le parimia ma le I le papewe la uli ma olo o le fafo le parimia le fongo le Pasifika ia o la uli la homa la uli ma olo le fafo le o wharuku le fafo ngi Fiki. Fiki. Le ia olo le samalanga I sapangi. Ba ai le va vo ile fa pe ka u ku Samoa within next week. Ia mala fa ka se mala misfi ali fe problema CEO o nga luanga. E lo malanga fu ia ai se fo mela malanga ile fionga ile laulu malito. Sunga laulu malito. Ia o mea ka nga luanga. Ia sa ola sa nga li o mo kelo whenga malanga ka pinga kala wo mai faf. Ia o ka pinga nga mo me le lei. Ia ai e a fu I o le fa ka sa mo foi po o a fetis fo mo le pan. O le msalo le fai ungo o le o kuso. Le fai ungo o kuso le e ko e ele fon kanga pan. Ngilo inga le ka ape mai fa for kelo. O fai pule o le. Fai pule o Samoa. Ngā luenga ia pe o le whainga mlanga le whionga le. Mingska ngā luenga kikeli Ioe. Le whionga ia olo. O le whiki wa ai. Wa lewa maua whamkalanga litu. O lewa maua kule si waa mai ia panki. Ao le foi whakali le waa lea leo lea e suia kule. Ngā whangua lea Ia Australia. O koe mo mai Australia. Nonga winga la o lea luai waa hoi Ia. O le Lady Naomi, le la whaingoa ba alea mai sapangi. O Lady Naomi. Ia o kere rola o mauskala e ka ngua kurba alea leo afia. E psalo se o se asorgi masinga po le masing fo. Wai, ia ku fo ia e le vaenga o leo Australia muli aku le va. Pe whaingi sia aonga fo ngali ia.
ia le leila va ia awangi ko la vengi amulungo Iyo. nga sami pe el melanga mo walnga fango mo ia i ko se kala ni ngame na ngai o fa meia sale longa o ka ofia i ko sale longa va ia au le lopo o nga ola bodi ia nga a ver va al ia o le fa ka lang fai mai ke befo o le vesi le fenga palo ke befo le vesi le fenga palo ko ma vesi ko manga fa ska ko malo longa kula me fa sa Talofa Samoa, ai masa lava o tono sene e konei. A whai tau sa irisi whanoro Samoa e mau aise tau maftanga Samoa. Ia po o ni mea tau sami wa lava le whamali eina o lo fina ngalo masio ainga. Ia fio mai loa i le Sam's Liquor Store, ia po Sam's Market i National City. O le address, o le tolu o Tasiono East 16th Street i National City. Ia e maua aisa stuaina me tau sami talo, whai o ulu. Ia me mea ai tu apa pe o epi supo wa hu apa e lengi o pirikaki apa kaupelu. Ia o Pasipovi Masima o muri pipi ma moe so sisi pua. A fio mai
a fio ane ia wa lava fa mulia ina lo finangalo i le tamba fatanga Samoa ia wala mai le numero na wa lunga o tato screen ia e maua foi ia wala to nai mo le asa a fio mai loa ia tau ia le ngol TV Samoa se ne kunei la matei e maua i lau discount.
Mahalo lava le no sai ki le la sira mai mo mai Samoa le tato pokalame mahalo lava le pale ma le no sai foi ia a tam fai atu tato pokalame wa lava le long puiri ia wa la fa fonga me tupu si tato tunu ia tala me tupu se ni konei te ia e se va ngo la fionga mo ngi se le ko le ma lo sia le liki vo le baseball la ba la professor le ele vai as vo le ngo maka fo le ka longa le au baseball la se ni ko pa so le na go tu kum le pak so la fika ko le pak ele maka nga ye so le o ma course fu limos fu ofi na ko le ko kele le pa ma ia lo fanga solo pe ia le e kongi fo le como Samoa fo le o Sean mana ia lima fu mela lima ia lo kulanga lela o se nei ko ke mingai o le sene o le asko ngai le e fa ka nga fo le Samoa Golf Club San Diego I Mirma Peisa Maling le o ko yongo ngi va yasuri tu yo le fa mo fo le ale o ka polo Samoa I le langia ko le ai ho se San Diego I le amkanga se tema la so lima o mo fiku ma le valu se tema I se popa le foi masangi o nga na va ko ka ko kalame kele o si ko kalame o
uma o ko ngai ia o le la ko ngi vai asu fa ve asa o kai ia o le lo mo pela vango o le ke mo fam kalanga mal christianity tu le mo pe vango pe fa yo fi ka lo ko lu sela ka la ke ka lo ai ile ko lu asu male dinner opening dinner male close aso ia fa yenga ka lo ko sela ko lu rounds o coffee ya na makanga le September o fanga so longo lo peyongo bakure ke mi usola ka ko kalamelo kua onga ka miki o mo foi ka longa liki like ya baseball ka miki sa fanga solo o le o mo mai foi fam kalanga ma fa sala mai ya le tuile le seven sal man Samoa le fa iria masing fo ya ku so so fitu ma le lusul valu le o fa sala mai pe fa ile aso sa o le after party ale man Samoa le o fa sala mai inisio o fa la ko ngai sa ni ko nei ma Los Angeles ta fai o fai ko lau foi le le po le e lima se lau ka la ile lau a ko se fulu ngaka lima se lau ka la ko se fulu ngaka pa fai ke fia wai pe ke fia ka fa o foi mai ale mille au ila sa o male ka longa ku se ole o fia foi le male se ka ko man Samoa pa fai ke fia ile fia ku se ole sa ta fai ko lau foi le se lau foi le ka fia yo ko ai ko se fulu ko ku se lima su kala ka ai lima se lau kala le ta fai e ki fia wai le foi fia pa mai ka longa le ila sa ai au mua la kala kula waila le fa so ka yele mele i runga ele o le pe uma le ki o foi le lunga kula pa su foi inga i Los Angeles wa o le aso la solusu fikum la solusu valu la so ngai mala sale fa mo ka longa ele le kulanga le o le Samoa le ke mingi o ka longa yum vai o le ke akua le lele sa o Samoa le sa wai e pa ula valu ko ka longa pa o Samoa le semi final ia le la e pu fa le kai Samoa la ko pu le mo ele le foi e mai ka o ko kelo ka e foi la ngol Samoa ya o ile quarter finals pe la ko foi semi finals i la ka alo ai ngo mai ka longa yum vai akni e ka se ia le ya ka longa ngai kama pa o nga vai kenya ka ngumongia mai tsuka ko la ele ngai ia American nei ia wa fa fonga le tato tenu o mai lango le fa moi fa so ta ile su fonga tai a fo i LA le sunga ya tula e pa fo ima le tio ia o la to lo host ninga le fa moi o le o mai le aula manu le masina fo ia lima se lau sputa ngata lau ia tu sana lima sputa al tangata ia e ulu ai ma tau sami ai ma siva ai ma sa ai ma o ngai ia loka i loa ia e lango fa moi o le amesa tatou ia American nei ia lango fa moi fa sota ile sunga ya tulepa fa taisua ia mal prokalame ia for more information ia msano pau ia mai tala ali au mo tono se ne ko nei mfa no watu ni ba ngal tatou prokalame ata batu le nga fa tele ile fa fonga mai so tatou tunu ma lo lava ma futa mai ia ole apokalame foi le ba ngal tatou prokalame li o fionga mo le famnuie no o asfana ia sa no ia fa mo asfana wonai o e fa manatu ne as o mo ngisi o ingi as fa ngau ngi vai aso pele ayo ngi vai aso man ngi masinga ko yo e o la ko umo o fa longo la ko aso sui fu ngi vai aso ko ngi masinga vole ngi yo yulai ia o ya ko lo fa ngale TV Samoa sene ko nei le mai atu le pe vole to fa ya nam la ulu ma le leo tautala ia ongi kele ko aso fa ngau wa ile tuoni aso stelo lo to sui fu wa ile tuoni aso stelo lo to sui fu ai mo wai fo ile ma afkanga ma wa fo ia kiu ki kawave fe nga ye ma ka ko Samoa sene ku nei au ka ko ye ngi fo I a ku ngu ia le nga fa lo nga ma le nga fa afkai le nga mo lia kule le ka ko ia ko mo fa lo nga ia as fa nga le ngi va yasu lo fa ke la kule TV Samoa sene ku nei ia
Ma lo lava sa ngwa ia fa ma ko ma ka po kala me ia. Ita ko ma lo ah. Ia ma sa lo le ka ko o ngai kala le ngale ngai va yaso le ka ko po klame for TV Samoa sene nei e mole kwele nga fa kai ile ta fai o mole ngai ava ngoi fa fong mai ka po klame Samoa sene nei e Mexico California a mesi foi ile ngai ava kele America foi wo ese kala o sia le po klame nei San Diego ia pa foi mai a kula pa mua ai o le ka ko po klame le na ka ko e mo fose ka ko klam fo le vai as fo ye le lo fo mala nga le o le tua o le net o le net time e fa so i fo ia sa boa